wabulala uGoliyadi ngelitye ngobe ndiye ecaweni. Kodwa into engaqondiyo phaa kulaa mfundisi. Hayi Nongqayimbana mntanami, kaloku kuthiwa uGoliyadi wabulawa nguDavide ngesilingo mntanami. Athatha ilitye batsho betha wabhubha. Tata, uyayithemba iBhayibhile ncam. Nongqayimbana inzima lo mbuzo wakho. Andinoyithemba ncam kaloku into ingaseBhayibhileni, kodwa abafundisi bayayichaza Nongqayimbana uba uDavide umntana wayehlakaniphile. Isuka tata, uGoliyadi ayisuka wayezigulela mani. Kodwa wabulalwa yilitye. Akho mntu onobulalwa lilitye mani. uGoliyadi uye emfazweni egula ezigulela. Hayi inzima into eBhayibhile nqa. Inzima. Uyawufuna utata la upastor lo. eBhayibhile. Angqola ngale nduku Nongqayimbana mani. Angqola. Sacinga upastor apha. Ungaphindi uye ecaweni. Hayi yiya ecaweni, yeva? Ubuze umfundisi lo. Yeva? Tata. Lumbe, Ye? ndikubekele amanzi ohlamba phaa Lumbe. Kufuneka uhlambile ngoku. Uhlukane nezigambutsi Lumbe. Yesipho. Lumbe. Yesipho. Khona nje into ongayiqondiyo wena. Yazi sizathu ubungafunwa ngutatakho. Ungenatata nje lezi zinto. Tata, ivumba elingaka sawunyamezela kude kube nini? Hayi Nongqayimbana. Akunuki mna kaloku mntanami. Livumba elinukayo. Njengoba amagwinya abanevumba nawo. Nuki mna. Sandanuka mna. Kunuka ivumba.